Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 14, һарын литэ 23, мягмар, улаан луу үдэр зургаа сагаан мэнгэтэй, уһанда һуудалтай. Энэ үдэр буян үйлэдэхэдэ, ном судар үзэжэ эхилхэдэ, шүүмжэлхэдэ, сүмэ дуган нээхэдэ, сэрэгэй албанда, дайнда тамирай мүрысөөнүүдые хэхэдэ, шэнэ газарта гэртэ зөөхэдэ, мори урилдаанда хабаадахада, галда хабаатай ёһололнуудые хэхэдэ, хаан гү, али уласые захиржа байһан ажалда, муу сабдагуудай һүлдэ гаргаха ёһолол хэхэдэ, хубараг ламан болоходо, рамнайлхада, орон нютаг эзэлхэдэ, томо хэнгэрэг бүтээхэдэ, тэрэнэй арһа һэлгэхэдэ һайн. Нэрэ тушаал үгэхэдэ, нюуса суглаанда хабаадахада, гэрэйнгээ барилгада хабаадахада, эм хэхэдэ, соёлой ажалда, уһан онгосоор ябахада, юрэнхыдөө уһан дээрэ аяншалхада, хүүргэнүүдые ба уулын нарийхан харгынуудые гаталхада, богсо болон бусадшье эмнэлгын операцинуудта, газар малтаха гү, али хахалха, хүниие хүдөөлүүлхэдэ, бүхы гашуудалтай үйлэ хэрэгүүдтэ уйлахада муу. Могой, морин, гахай, хонин жэлтэй зондо һайн. Бишэн, тахяа жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада һайн. Үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бии энхэ элүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.